Impact TV Kuki Channel ve jouse amasapen in keima Joy Khongsai in kahin lem uve. Tuni a 30 channa Chipinthei Talk Show a kihoulimpi dingin tuhin studio a kakoma Bangalore Christian Fellowship a Pastor eipohpeh u Pu Pastor J Emmanuel Khongsai kakoma umtan. Chule hiche masang chun tua hiche laiya imu banner background hi sponsor eihin bolpeh u hi Pu George Neisel, Neisel Arts a Tribal Colony a pat in eihin bolpeh u ahin, amasapen in ama chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Tuhin Pu Pastor J Emmanuel Khongsai toh kihoulim pan tau hite. Pu, masapen in nangma hiche lai muna Pathen nahin puilut jeh in masapen in Pathen thangvah hitin. Chule tun amasapen a nangma chanchin thu in self introduction nahin bolpeh leu chun kipa um inte. Kakipah e. Kei hi kamin Jamkhosei Emmanuel Khongsai kahin. Tua hin Vaichei Kelaitui a kana pengin. Chule ucha mi sagi kahiuvin, numei li le pasal thum kahiuvin, kei hi aneopen kahin. Chukit le, tuin Pathen in kei jong ji phatah eipen, jinu Lhingboi ahin, tuin Bangalore ka um uvin, kei jong cha thum kanei in, kacha hi numei khat le pasal ni ahi. Oh, kipa um e. Chutile Pu nang jong hi, tua hi mipa lhingset jong nahung hitan na. Chule abana kahin doh nom chu ahile, naneo laiya nahung seiletna mun ahiloule na themjilna, na lekha nahin simna mun ho themcha nahin seipeh thei diu ham? Kei hi kaneo laiyin lekha hi Happy Valley lang hi jong kana simin, lekha kasim hi achom chom kana simin. Chule Gangpi jong kana simin, chule Churachandpur jong kana simin, chule class 10 kahung pass na hile Hangoi pat a school ho ahin, lai khun class 10 kahung pass in, ka pass jou chun class 12 kahin sim kit in. Hiche class 12 kasim jou chun Pathen in eina kouvin, hichun Bible simin kana che tan ahi. Oh, kipa um e. Ahile Pu nang hi lekha simna lama ijat chan na sim am ti jong chu mipi ten het nom ding tahsan um in jeh chun nahin seipeh thei diu ham? Lekha lang hi class 12 bou kana sim ahin, hiche class 12 ka pass jou chun Bible kana simin, Bible hi MTh chan kasimin ahi. Oh, kipa um e, sangtah nasim tan. Ahile Pu, kihoulimna jong nomtah in chalna hitin, namin nahin sei a chun na, J Emmanuel nahin tin, J chun Jamsei ti hi nati tan. Chule Emmanuel hi ipi ti hung kondoh ham, chuchu neokhat nahin seipeh thei diu ham? Kei hi Pathen kana het masang a chun, kei mi khoh tah kahin. Mi toh, tin kana kichem khom jiuvin, ahinla Pathen jal chun Pathen jong kana he behseh pon. Ahinla tahsa nopsahna lang hatah in kana che in. Ahinla kaloipa hi gamnoi ho lah, Meitei ho lah pangin. Hijeh chun ama hi, ama in khatvei in kouvin. Hichun kei jong hi kana thanom in jana ka u te hetlou, kanu le kapa hetlou ahi jana, ama koma che dinga jan khanga kachena hi Pathen in kou a. Hiche Pathen in ibola hoiya che ding nahim? Hia chu hung kinungle in, keiman kaumpi ding nahi. Lha jong kalha lou ding ahi tia Pathen in eina kouna khat ahi jeh a chu Emmanuel kana ti ahi. Oh, kipa um e. Ale nang jong Pathen kouna chang, Pathen natong khat chu nahi e ti chu ahung kihedoh thei tan. Ahile Pu nang hi thu kajah dan u tobang le lasa them tah chule football jong kichem them tah, chukeu chu hilou a la sem jong ana them tah ahi ti jong kaja kit uvin. Hiche chungchang a chu halkhat, neokhat kicheh jep ma nangman nahin seipeh thei diu ham? Masang kagollhan lai tile, keima hobby hi football ahin. Football kana kichem in, ahinla tulai tobanga ISL ti ho ana um pon. Achun ahinla mun jouse a chun in kou jiuvin, area min ahiloule kho min in kana kichem jiuvin, kana lhai lele jiuvin anom in. Ahinla lai chun love song ho le la jong hi kana sem jiuvin. Kana sem jiu chu cassette khat hi sem teitei ding tin. Love song kasem lah chu kei gollhang lai Pathen kahet masang ahin. Tua ga het thei dinga chu, kala sem lah ga het thei dang chu sei dang katin. CCPur boina kiti ho jong khu kei, ti jong khu kei sem ahin. Hia chun, chi kana sem in ahinla, cassette sem ding kati le, kanu le kapan eija nom pon. Hia chun cassette sem louvin kala ho hi mi kana pedoh in. Ahinla Pathen in eina kouna chun Pathen thu kana sem ahin, kum ni kasem jou hin inla kahung potdoh in, Pathen la kana sem in. Pathen la kana sem in kaloipa Seiboi tuin KBC pastor apang tan. Ama khu toh Christa lampi kana sem hon a tua jong hi, Pathen la ho hi kana sem a tua hi 10 val lang hi kasem jou ahitan, avang cassette vang kasem nai pon ahi. Oh, kipa me. La jong nana sem in, football jong nana kichem in, la jong nana san na. Mi pamai tah, mi panna nei tah khat chu nahi in. Chule, Pu ahile, hitia hinkho nom tah a namang, leiset a nopsahna, football hihen lang, lasah lam hihen lang, ipi lam hijongle, nopsahna tampi nana man lai tah ahi, ipi tile, ipi ti nahinkho a hi, nahung kihei a, hitia hi Pathen lama kiheilut ninge, ahiloule Bible hin sim inge tia hi, iti nahung kiheilut ham ti jong chu neocha khat neihin seipeh thei diu. Hia chu Pathen jou a kasei tan, Pathen in eikouna khat ahin. Thil dang dang a tahsa nopsahna langa kana che got chu Pathen in kouvin. Hichea chu Pathen in kouna khat ahi jeh a chu, Bible sim a, chua hi Pathen na gatoh jeng ding tile kei hi, imacha kahet lou jeh chun Bible sim ding hi kana thanom in. Hichea chu Bible sim ding kana kigotna hin, imacha kinei jou pon. Insung jong huti lom a chu ei support ding jong um behseh pon. Ahinla ka u teni koma kasei in, kanu le kapa koma kasei in, chea chu Bible sim a kache ding ahi. Chea chu Pathen a Christa hinna dihtah kanei jou ahi, Bible sim a che kachena ding ahin. Lhepna tamtah kana toh kit in. Bible sim a Bangalore a kachena ding ahin, phai a pat a Saikul lang gei hi gari ana bon in. Hiche chena ding, che ding katina ahin, amaho hin, che jong che thei in, cycle cha jong ache thei poi tin. Pathen in eikouna khat ahi jeh chun, Pathen in tuna ei, Pathen nangman neikou mong mong ahile, nathujil a hi kache thotho ding, kache doh theina ding lampi eigonpeh in kati in. Hichea chun kei jong cycle kahung in, phai gei cycle kahung in. Bon ahi vang chun nomtah in kahung in. Ahile, phai kahung lhung in, ajing a chun Bible sim in kana che in, che Bible kasimna kon chun Pathen na tohna dihtah, ahiloule Pathen na ipi genthei hahsatna hijongle, ichan gei hijongle, Pathen na katoh ding ahi ti hi kana gel jeh a chu Bible kana sim ahi. Oh, kipa me Pu ahile, nang hinkho a pat a, nathusim a pat a chu imu thei chu hile chun, Pathen kouna chang ho chu itobang boina hahsatna toh jongle lampi hung um in Pathen in lampi hin sem e ti chu imudoh thei uvin kipa um lheh jeng in chule abana kahin doh nom chu hile. Hiche Bible sim dia nahung kigel lhah ahi, hoilai Bible college hoilai a ipi ti nahin sim am ahiloule na Bible sim lai a natoh ho gentheina hihen lang nopsahna hijongle neokhat neihin seipeh thei diu. Kipa e, tua Bible kasim a, Berean Baptist Bible College, Bangalore ahin. Oh, kana sim in. Hiche kana che a chun, Pathen jal a chun BTh kana kipan in. Hia chun BTh a pat chun kahung khangtou, kahung khangtou ahile. Pathen jal chun sum le pai koima eiha support ding umlou jeh chun keima work scholarship tabang hi na kana kitoh jin, chule librarian ho a kana pang jin ahile. Pathen jal chun gentheina tamtah in kitoh in, ahinla Pathen koma kitaona chu gentheina ipi toh jongle, kapan ding ahi ti pa hi Pathen koma kana kitepna ahi. Chea chun, Pathen jal in gentheina tamtah katoh vang a chun kapang jou jing in. Mi khenkhat chun, ball kichem lunglut kahi a, ahiloule tahsa lang lunglut kahi jeh a chun ipi sim jongle chomcha khat hung potdoh tah ti ho agel jin ahinla. Kei chun Pathen a kadinga kana kitepna khat ahiloule Pathen thu ichan gei jongle, ijat gei jong kasim jou ding ti kana kigel lhah jeh chun. Kei jong Pathen jal in kum 7 sung chu Bible kana sim in. Hiche kasim sung hin gentheina jong tamtah ana kitoh in, adeh a neh le chah ho jong tulai bang in, Bible College a jong neh le chah ho hi tulai bang in ning tahtah in aum deh pon. Lai chun, kong khat tilou chu kine thei lou ahi. Hichu genthei tah in bu le me jong chu kana genthei mama jing in. Ahinla Pathen koma kana tao jing in, kei college ho chu, kei college, Berean Baptist Bible College a kana simna chu mi 800 lang kahi uvin. Hijeh chun, kum Hitia Spark Scholarship a kan toh hin, oi ho head khat kahung hi in. Hichea chun, oi ho head khat kahung hi phat chun kei jong, tua student body lah a hin chairman ho kahung pangin, vice chairman ho kahung pangin, chule librarian ho a kahung vetup in ahile. Chu amaho nei ngailu in. Chu iti chan hijongle, nasim chan phatah a nasim ding ahi ti hi, college a president pa in jong ei ngailu jeh chun leadership ho in pe in ahile chan hi ahin, Pathen jal chun kahung machal in, ahile, MTh chan gei kan sim e, kan chai in ahi. Kipa um lheh jing e Pu, na tompanna le na potthona jal, na kihambol jal in, na college uva mi 800 lah a jong nangma student body a chairman gei nahin tuh thei in, chule oja ho head jong nahung hi thei in, chu jouse jal in nangma chunga kipa thu kahin sei kit in, chule abana kahin doh nom kit chu hile. Hitia, eiho society a, tua jong chu nahin sei tan, Bible sim ho hi mi, eiho society a hin adeh a gah ve leu hen, akingol sah sah hilou le, nu le pa te hon alah jou lou, asin jou lou ho chu Bible sim in isol jiuvin. Hiche ho chungchang a hi neokhat, ipi ti, ipi lunggel nanei em ti chu nei seipeh thei diu ham? Adih nai, ahin Bible College a hi khenkhat hin nu le pa ho hin neh le chah agol lal man uvin, Bible College a hin sol tamjo in ahi. Hi 800 na kei jong chairman a kapan sunga chun, mi tamtah hi jingkah le devotion ho kaga check jin, jan le lekha asim u nam tin kaga check jin. Ahinla mi 800 ho lah a vai kan pu a chun khenkhat hi lou ne jong aum thou in, khenkhat hi ju don jong aum thou in. Ahinla Bible College a chu ju don sa ne kiti ho ahilou le, pan para gei jong hi an ne ho kho deldoh jeng u hi. Chance apeh uva. Avanga chu angol dih lou la deldoh u hi. Ahivang a kisem phat ahile chu chu phatah in oi hon jong angailu uvin. Phatah in amaho chu phatah in training abol jiuvin ahi. Hichu kei jong kasim sung hin mi tamtah ho hi eiho society le eiho kichate ho jong hi tamtah kaum uvin. Khenkhat jong chu um thou nai. Ahinla nasatah in taona ho toh, Bible College a chun senior lang ho toh katao khom jiuvin. Khenkhat chu ahung ngol jiuvin. Ahinla midang tamtah chu khenkhat ho hi lou ne jong um thou e. Ahinla amaho hi phatah a, aphatna ding chun habol a kibol in. Ahinla aphat lou phat a kideldoh ji ahi. Hiche a chu Bible College a hi khenkhat khu angol jou kha le, te an sol jiu ahile, angol jou lou phat le, an deldoh ji phat le, Bible College hi min se kha ji ahi. Ahinla atamjo ahipon. Atamjo khu commitment nei mong mong a hung ahiuvin. Ahinla khenkhat khu commitment neilou hi la nu le pan asei hat man a hung mai mai hi jeh a khu Bible College a min se kha ji ahi. Ahinla chu ho chabang chu hilou ding hin Bible College a commitment nei ho vang chu phatah a kiche hoi jing ahi ti hi keima life in jong ka kihedoh in ahi. Kipa um lheh jing e, hile tua hin mudoh thei u chu, Bible College a hitia sei ngai lou jeh a hilou le, sin jou lou jeh a kisol ahi kiti ho chu, nu le pan asin da man a ahilou le, asol jong hi mai thei in tin ahilou jongle langkhat a chu Bible College a chu discipline tah a Bible kisim hi jeh a chu ahung kisim phat khat u le aphai a tia jong chu asol jong hinte ti chu kimudoh thei in, kipa um in chule, tuhin nang chanchin thu ahung kihetna chun nang hi Bangalore Christian Fellowship a pastor nahi ti chu kahin ja tauvin ahile, ipi ti, ahilou le iti kum a pat a Bangalore nahung um a hitia hi Bangalore Christian Fellowship a hi na nahin toh ham ti hi achom lam deu ahilou le nangma nasei nom ipi um am ti chu nahin seipeh thei diu. Kei hi Bangalore hi 2000 a pat a hi kana um pan ahi tan. 2000 a hin Bible kana sim pan in 2007 chan hi Bible kana sim in. Kum 7 sung hi Bible kana sim in. Hichu kasim sunga chun kei hi Bangalore Christian Fellowship a hi kan phudohna kasei masang in. Kei hi college a ka um lai jong chun eiho society tua KWS hun chairman ho kana pang ji in. Chule college a jong chairman ho kana tu ji in. Hia chun mi hi kana tam behseh pouvin. Khenkhat hi jeh chun um sunsun chu kana kivil tu ji in, kana kingailu uvin. Achu college a pat chun mi avil diam lou jeh chun college a president pa koma permission kathum in. Every Wednesday seh le permission eipe ji in, chua chun eimi ho chu kana vil ji in, cycle a kana vil ji in. Hiche chun kahung khangtou, kahung chet tou ahile 2007 a hin chairman ho kapanna chu kapan jom theilou di phat chun ajeh chu college a lecturer di kahi in. College a president pa in, nang hi mi 15 lah chun mi thum hi eilheng doh uvin. Mi thum ho chu lecturer din ahiuvin, lai napan den diu ahi, lai napan den diu ahi eiti uvin. Hiche chun keiho jong chu um dinga kaum phat u chun, hoima lang kapoh thei lou di phat u chun. Kei jong langa chu kapan thei lou di phat chun, chairman ho jong kahei ding ahitan, chulang kapan thei lou ding ahitin, hiche chun full time a ding pastor khat, ahilou le full time a kimangcha di khat hol u te kana ti. Hiche chun full time a kimangcha di kahol u le sum le pai jong aum pon. Sum le pai umlou jeh chun, mi koma, aumsa sunsun ho koma chu full time a pastor khat, ahilou le akimangcha di khat ima nei diu ahin, ijat a napan diu ham. Ijat jat a napan diu ham tia kaga sei u le. Apakhen khat chu 200 in apangin, khen khat chu 500 in apangin, chu chu lhaseh le 3000 hung potdoh in. 3000 lo ding tia kahin hol u chun koima akimu tapon. Hiche phat a chun, kei jong college a kaum di phat a chun, themkhat alen lang ho, tua Thangboi, Sing ho, amaho loi. Ipi hijongle, langa hi umlou ahile, nang jong langa hin hung kimangcha jeng in eiti jeh u chun. Kei jong college a chun kache in, college a president pa koma chun, "Sir, ahipoi, kei langa jong kapang nom in, lang jong kapang nom in. Ani in kop tange," kati le ka president pa uvin, "Hithei ponte, khat natoh ding ahi," tin na. Hia chun, kei koma nom ding le, hitabang banga nom ding, library napoh ding, teaching nabol ding, chukit le, ani kithopi thei chan a, ani kithopi ding, hostel ho, ahilou le room jong kapeh ding ahi, tin. Ahinla langa hi koima umlou jeh chun, langa jong hi kapohnatna khat ahi. Ajeh chu ipi ham itile college a pat a mi kana vil jing, avil di umlou ahi jeh a chu kei jong kana vil jing ahi jeh a chu kana pohnat ahi. Kana pohnat jeh chun, kei jong laiya chun, tua college president pa koma chun kasei le aman, ipi jongle khat penpen kilhen ati jeh chun. Hilai tah a kalungthim a hung um chu ipi ham itile, Mose in Pharaoh khut noiya um a nomsa tah a um sanga mite toh suhgenthei alheng jo ati khu. Kalungthim a hung kilheng kha. Hichea chu, college a um leng nom kasah ding ahin. Ahile kamite ho lang kavil thei lou di chun. Hichun college a kaum sanga mite ho toh genthei le genthei tange tia kha, kana lah a lai chu kana pan ahi. Hichu kana panna chun Pathen jal in, 2007 a pat in full time in kahung kimangcha in. 2009 a chun term khat kahin poh in. Term khat kahin poh jou hin Pathen jal in mi jong hung kitam tan. Hia chu apang thei jong hung tum phat a chu, ahung um phat a chun kei jong lekha hi kasei kit talou, apang thei nom ahile pang tauvin lai chun phatah in pang tauvin tia amaho pehdoh a kei hin mi kavilna a hi, mi tamtah kavilna a hi counseling kabol ahile, khenkhat in, hepa, Pathen hou le kikai thei talou, taona kimang man talou, chule Bible le kisim man talou, hitia kalhahsam ahi ati. Mi tamtah chu anatna ho kahin mudoh in. Hichea chu Sunday chuti mulou tamtah um phat a chu. Hiche phat a chu amaho umdan, khandan ho kivet le, kipohnat jeh a chu. Hichea chu 2009 a lai pastor pa, pastor KWS a chu kana ngah a. 2009, 10, 11 a chu volunteer a na kana toh a. Chule leadership training a kache a. Hia chu kahung kile a chu, weekday kaikhomna kiti. Sunday a houin kai theilou ho jouse kaikhomna ding tia chu. Hiche BCF hi kahin phudoh u ahi. Kipa um lheh jengin pu, nangman toh mun phatah offer namu in, Bible College a lo jong phatea napeh diu hin, umna ho jong phatea namu diu hin. Hijongle chu jouse nopsahna ding ho chu nangman nana dalha in, Pu Mose in Israel te aboipi bangin nangman Bangalore a um Kuki chate ho jouse nana boipi in, Bangalore Christian Fellowship kiti nana phutdoh uvin, hichea nahahsatna nagentheina ho jouse tua nahin sei chu lhing jong lhing lou lai maithei, neocha khat nahin sei lai maithei hin. Hijongle kipa um khopset in, kipa um lheh jengin nachunga kipa thu velin kahin phong kit in ahi. Chule pu, tua Bangalore Christian Fellowship a nakimanchah u chu nahin sei tan. Ahile tua hi Bangalore Christian Fellowship a hi mi ijat tabang nakikhop tauvam ahiloule ipi ti nakimanchah u ham, ipi, Tuesday ni le nakimanchah u ahi ti jong chu akihe tan. Ahile hichea hi itih phat na nakimanchah uva, mi ijat tabang nakikhop doh jin uvam ti chu neocha nahin sei thei diu. Hiche hi 2011 a chu Bangalore Christian Fellowship hung kiphutdoh ahi. Hiche hung kiphutdoh ahi, hiche kasei masang a chun. Hiche hung kiphutdoh lou ahi ipi ham itile, khenkhat ni Bangalore ahiloule city sunga hung uvin. houin kai ding neilou phat chun, houin kai talou a chun mi tamtah lhahsam na um jeh chun, pohnatna neipi tah a chu, hiche ho jouse hi suti ahin mu a, suti anei dungjui a hung kikhop theina ding tia chu, houin khu, tua Kol ho koma khu, houin neite ho kana thum le Tuesday bou ong ati a chu Tuesday bou, tia chu kana phudoh u ahin. Chea khu BCF a phung le chang akisei pon, jat le nam akisei pon, nang hou, kei hou akisei pon. Hia chu koi jongle bonchakeiya lungdil dil a Pathen houkhom ding, tahsanna le ngailutna khantou ding ti pa chu ahi. Hiche a kimanchahna pen khu ipi ham itile tuhin, chea aki-aim lona pen khu, kumseh le camp akibol jingin. Ahung ho hi camp a phatah a jao a, penthahna neilou hon phatah a penthahna anei a. Penthahna nei hon hoitah a Christian hinkho aman uva. Chule in langa kile phat le, ahoubung sung uva man thei tahtah hi ding pa chu ki-aim ahi. Achu thil dang dang kaboldoh, ajat chom chom kaboldoh ding ti chu ahipon. Achu kihou le kihou tah kison a, hitia hi pan kilakhom ahi. Hichea khu, lai khun tu every Tuesday seh le mi 100, 150 tabang to hi kikhomdoh jiuvin. Member momo ho tamtan. Tu jong mi houin kimang Kol ho, mi houin kimang ahi jeh khun Tuesday bou ahin. Tuesday bou ahi jeh chun, phat jouse in idei bang a kimang thei pon. Achu Pathen in phat jeh le tua jong hi houin khat, third floor khat, mi hao tah khat in eipeh uva, chu khu sah ding, hilai khu phat jouse a, ahina bang tah a na, kikhop ding, ahilou le amaho on phat na, phatah a kikhop ding ti pa chu, lhagao lang hoitah a che hoi theina dinga chu, chu pa chu kale lhun phat le kasah kit mai thei ahitan. Chu tabang chu hijeh chun, phat jouse in, hoitah in camp ho jong kamang jiuvin, chule Christa penthah neilou, mi tamtah in pengthah tan, penthahna nei tan. Chule tu jong Bible sim jong um tan. Chule ikhop seh a khun Pathen jal in hoitah in, nomtah in kakimangcha jing uvin. Member ho jong apha mama jing uvin. Hitia Pathen jal a chun amaho jong angailu uvin. Phatah in BCF ngailu in, Pathen thu toh tahsa le lhagao a phatah a khantou khom ding chun hatah in pan ala jing uvin. Chule lai khun chaplain jong kanei uvin, chule lamkai jong aumin, chule mipi ho jouse khu Tuesday seh le kikhom khom ji ahi. Kipa um lheh jeng e le pu. Tuesday a nakikhop nau jeh jong chu, nakikhop nau mun chu Tuesday a ong hijeh a chu nakikhop u ahi ti chu hung kihe tan. Sunday ngel khel khel a Christian hi mana chu Sunday khel khel a kikhop ding ahi tina jong chu um deh pon. Hitia chu, nangman nahin sei tabang a chu, Christian hina chu hoitah a kihet chetna, Pathen na chu jangkei a itoh theina dinga, jat le nam phung le chang ima khan lou a, hitia na natoh thei u chu kipa um lheh jengin, nang jong chunga kipa thu velin kahin phong kit in. Chule tuni phat a, avel a, tu abana kahin doh nom chu hile, na tamtah, phat sot tah jong nahin tong tan, pastor na nahin tohna ahi. Tuchan geiya hi Christian tahsan a nalah lut ahilou le, baptize nahin bol hi mi ijat tabang vang hi nahin bol doh tam? Tia baptize kei khura momo hi mi 50 lang hile kilom tan. Oh, mi 50. Chule naopui ho jong hoitah in kahin bol in. Chea chu, ahivanga Pathen jal in tichun, hoisel in, hoi report ho vang koi koma jong chu kipe deh pon na. Hijeh chun, chu phatah a, abang pang nom ho, abol nom ho, chukit le baptisma kabol nom e tia pengthahna nei ho na. Hiche ho jouse chu baptisma kabol nom e tia la chu tia chu kibol ji ahitan. Achu mi 50 tabang ho hile kilom. Oh, mi 50 tabang baptize jong nahin bol tan, kipa um lheh jengin. Chujeh a chu ba Bangalore a hi nang hi Paul dan a nasei u jong kaja in, chujeh jong chu hintin, ipi jongle, kipa um in. Ahile pu abana hi, Christian ahilou le Pathen na nahin tohna ahi, phat sotpi jong chu nahin tong tan. Chua hi, mihem hina chu hahsatna gentheina ahilou le nopsahna chu kitoh tei ahin na. Hichea hi Pathen na nahin tohna ahi Bangalore a naumna hin lang hoilai naumna hijongle, gentheina ipi nahin to chu gentheina kisah pen am ahilou le ipi nahin to chu nop nasah pen am ti chu neokhat nahin seipeh thei diu. Pathen na kitoh sung gentheina tamtah um in. Gentheina ho kisei hen lang hile, kisei jong kisei jou pon tin. Ahinla, nom kisahna pen chu ipi ham tile Pathen na dihtah a kitoh pa hi nom kisa pen in. Jangpet na Pathen na kitohna pa, chule koima jong kisei se lou a, koima toh, koima a kinem lou a, Pathen a kinem a, phatah a kitohna pa hi nom kisa pen in. Ahinla, hahsatna ho hi, Min eihet them louna pa hi na. Min amahon eihet them louna pa hi. Ijat in na kitoh a, amaho thil kibolpi a, ahilou le ichan gei a tamtah thil kipha kibol hi, eihet them louna pau hi na. Hiche pa hi hahsa ji. Hahsatna le gentheina chu, nopsahna chu nahin sei tan, kipa um lheh jengin, mihem ihi nauva chun eiho society dehset na hi kitosot sanga chu, kiseiset to a, min abol, thilpha bol khat chu ga adem ti ho jong chu iha bol uvin na. Chu ho jong chu thilpha lou vang ahin, chu chu ahithei chan in kipailha le chun kipa um lheh intin chule. Nangma kan kipapi khat chu, Christian hina dihtah nanei a, hinkho, Pathen a lungmonna nanei pa chu, kipapi nom lheh jengin ahi. Ahile Pu tua, nang jong, Bangalore muna tidan chu, Manipur eiho atamjo hi Manipur a cheng hi, ihiuvin. Nang, Bangalore muna, umdan nahitan, na pansa nahitan. Chule, tua hi, Bangalore a ahilou le, India sung ahilou le mun dang dang, gam dang hoa, khangthah te ho ahilou le, lekha sima hung ho henlang natong a hung ho hijongle, kimanchah dan, gamdang a na Bangalore henlang hoilai lai hijongle Manipur hilou. Chua, kimanchah dan ho alhangpi a, ipi ti kimanchah uvam ti ho chu nangman hin sei thei dem. Bangalore context a chu kei jong, kum 18 ti lang hi um kei tan. Hia chu tu masang a chun mi kitam behseh pon. Toh chu call center henlang, pi lang lang jong na, nasatah in, atamjo chu call center ngai na natong uvin. Ahile tulai hi vet ahile khantou dungjui hin, sales jong hung tam tan, parlour jong hung tam tan, call center a sanga jong na. Chu thil tamtah ahung um tan. Ahile tua hi akim a, ahung ho in, ahatoh pen hi, sales toh parlour ahi in. Hichu business hoi pen jong ahi. Hichu adih dih a amaho hi, Bangalore henlang hoilai jongle, adang ho vang kahepon. Lai hi, Bangalore a ahung nau ahin, sales ham, ahile parlour ham toh hi, adih dih a Sunday khu amaho dinga business hoi pen ahi. Sunday jong chuti mu thei behseh pon. Chu amaho gelkhohna jal a chu adih tah chu Tuesday, BCF hung kibol doh ahi. Hiche keu sia chu louvin, masang a chun, Pathen jal chun, mi ho hi lhagao a lhasam tamtah umin. Tuhin Pathen jal in lhagao a hung haldoh uvin. Chule eiho adih dih a Kuki chate ho jong hi khantouna nasatah in akinei tan. Ajeh chu masang a chu mi khut noiya na kitong ahin. Tulai hi amaho private a tong jong atam tan. Chule amaho private a kihondoh jong aum tan. Pharmacy lang henlang, parlour lang henlang, ahilouleh sales lang hijongle, thil johna hijongle amaho private a kiboldoh tamtah um tan. Chule acheng den jong akium tan. Chu hi ga ngaito le Pathen jal in masang a sang a kikhangtou in. Ahile city sung hi, khangdong te ho in lekha simna henlang lang jongle an del nauva, ahung nauva hi. Adih a khantouna ding le aphatah a lolhin theina diu chu amasapen a Pathen ahet uva. Pathen hoitah a ahet uva. Pathen amasatah a ama lenggam le achonphatna ahol jing uva. Chule hoisel a aum uva, atup pau phatah a achepi jing uva le lolhinna nei teitei diu ahi. Kipa um lheh jeng e le pu, tuni kihoulimna jong chom, asot jep tan, tuhin break chomkhat na la hitin, chujou le hung kihoulim kit ding. Pu Pastor, J Emmanuel Khongsai toh kihoulimna chu, tuhin break chomkhat lau tin, break jou le, kihoulimna chu aban jom kit ding ahi. Break chomkhat ina la tauvin, tuhin Pu Pastor J. Emmanuel Khongsai toh ikihoulimnau chu abana na jom kit u hite. Ahile Pu, tuin break jouvin, Bangalore Christian Fellowship tah nabol u chu, thil tampi jong chu nahin bol tauvin, kum tampi jong nahung che tauvin. Ahile abana hi tua hi ipi ipi tohgon nanei uva, ahilouleh ipi ipi bolbe ding, bolnom nanei uvam ti chomkhat nahin seipeh thei diu. Bangalore Christian Fellowship hi hung kibol lona jong hi sei tauvin, chu jouse jong iheuvin. Ahinla tua hi plan kinei pa hi ahile, phatah a, kumseh le hin gospel cantata ho jong kinei jin. Gospel cantata kiti hi kumseh le hin lasah khomna, chang hen lang hon hijongle lasah khomna kinei jin. Hichea hin kumseh le lasa them ho hi ahung jin, kakou jiuvin. Chule camp hijongle lasa, ipi tia thusei them ho ahung jin. Pathen jal chun tua Bangalore Christian Fellowship hin ahung kha jong tamtah um tan. Lai Manipur a gasei dingin, Evangelist G. Thangboi ahin, chukit le Seiboi Tuboi ahin, chukit le Satminlen, Pastor Satminlen ahin, chukit le Momoi ahin, chule Lucy ahin, chule Jeff Akai ho ahin, chukit le tua Pastor Nehlal ho ahin, hung vil jiuvin. Chukit le musician Thangjangam, Pu Thangjangam le loinu ho jong ahung in thu ho ahung sei jiuvin. Kitilkhou um mama jingin. Hia chun khat phat le mi houin jong khu aneo tan. Houin mi, houin kimang ahi jeh chun aneo tan. Hichea khu project kinei pen hi houin phatah a khat nei teitei ding ti chu ahin. Houin hoitah a nei ding, phatah a program ho jong man jing theina ding ti pa hi tua hi ka plan pen u ahi. Chukit le hitabang ho, gospel cantata ho jong hi tua hi Manipur a pat a lasa ho khat veve hung jeh a mi lasa ana hung nei jeh le mi tamtah kitilkhou ji ahi. Hia khu mi ho chan a hi mi jong phatchomna nei ahi. Thu sang la jong hi mi phatchomna nei ahi jeh chun. Hia khu platform ka sem jiuvin. Hiche platform pa khu khenkhat jong lasa them, khenkhat jong local a pat in jong hung jiuvin. Hia chun hiche khu ka sa jiuvin. Pathen pa sa le, tua hi maban a hi purpose plan tamtah kinei in. Mi ho khu itile, ka sei ma banga lhagao a phatah a hinna anei uva. Chukit le phatah a ipi abol thei uvam. Ipi hi abol le amaho dinga phatchom am ti pa hi. Hoitah a kigel in. Aphatchomna ho, phatah a khat phat le langa khu sales, ahilou le parlour a natong ngen tan phat kimu man ji lou ahi. Hichu phat nei dung, nei sun a khu thil khat beh abol uva, music ham, ipi ham khat beh abol uva. Training khat beh akibol uva. In langa che phat le houbung sunga man thei tahtah ahi diu. Hiche pa kiha em pen ahi. Hia chu Christian hinkho jong hoitah a man diu ti pa ahi. Christian hinkho hoitah a man phat u le, pengthah hon jong Christian hinkho hoitah a man phat le, mite hon a Christian hinkho hoitah a man nau a pat a miten Pathen loupina amu diu ti chu ahi. Hichu phat jousen tulai vang vang hi Pathen thu idei bang kisei thei tapon. Hichu jat dang lah a jong kimo sei sei thei talou ahi. Hichea chu i umchan i khanchan a hi Pathen loupi phondoh ding. Pathen phatah a min ahet theina ding. Christian hina pa hi phatah a pohdoh ding ti pa chu ahi. Hiche plan hi phatah a kibol jing ahin. Hichu Pathen jal in jong tu hi na kiche jing in. Chule kei jong hi tuchung chun lekha sim be ding kana nom in. Ajeh chu tulai hi update hi ngai ahi. Achu lekha sim be ding kana ti a, Korea langa hi pate ho khat, ka loinu paneo um in ama jong hoitah in bolpeh in. Hia chu lekha sim be ding kati a, thil ho jouse ka thot nei tan avang lai chu admission ka mu tan. Ahinla houbung mipi ho tulai tah hi anop lou jeh chun, chu Lamka ho in eiphal lou jeh chun kana che thei tapon. Hia chu Pathen phasah le phatah a che ho hi, houin ho neidoh a phatah a plan hoitah a bol a, avetup thei phat le kei jong hi lekha sim a che be ding ti pa jong hi ka plan khat ahi. Hia chu hin Pathen jal in chaplain pa jong lekha sim be in, lekha sim toh chaplain a kom in, chule Lamka ho jong fel tahtah um in, chule ka loinu jeng in jong, ama jeng jong hoitah in eikithopi in, ama jong Bible sim khat ahi in, hia chun nom kisa mama in, Pathen thu langa phatah in plan ho khu kigo jing in, hichu hi keiho in jong phatah a kache theina diu ti pa hi Pathen koma kitao jing ahi. Pam lheh jeng e le pu, tua na hin sei ho chu kitilkhouna thei tahtah chilanga um ho dinga jong aumin, adehset a khulanga natonga che hijongle, anatoh nauva patna chu, anatoh vang uva chu Pathen cha hina hiloule Pathen na dinga mi phachom khat ahina chu akichin jing uva, khulanga ahin jildoh ho chu chilanga hung lhun phat ule kho ho uva ahiloule society a manchah thei dinga na hin train ho jong chu kipa um lheh jengin kitilkhouna thei tahtah ahin. Chule natoh gon ho jong chu tampi um ho chu hung lolhing tei dingin Pathen henga kei jong kahin thumpeh kit in. Chule pu, abana hi ken kadoh nom hi, Christian ihina sung uva hin, khangthah lah a hi, ahiloule i society uva hin mi tampin neh le don lama hi kitup lou tahtah ahiloule hou lamkai jong akitup lou aumin na. Neocha cha gasei dingin, kua beri ti ho ne jong i tampi i um uvin. Ahile, eihon igel uva hin, tahsa neh le chah hi tahsa ahin, lungsung lang ahiloule lhagao lang asuhboh lou pou le akhoh poi ti dan in ilau uvin. Hiche chungchanga hi nangin ipi gel dan ahiloule seinom nanei um am? Hiche hi mi jong aboina jong ahin, mi jong khenkhat in aneh nom jeh u chun imacha aboi poi tin. Ahinla, adihtah a chu neh le chah kiti hi, ahiloule neh phalou kiti hi, Satan a kon ahi. Ajeh chu Pathen in mihem asem lona ibola asem ham? Ama hou dinga asem ahi. Ama hou ding, ama toh kiloikhom ding, chule ama loupisah ding, na, ama thangvah ding, ahile ama banga theng dinga eidei u ahi. Hichepa eisem pau hi ihethem ji pouvin. Ajeh chu kei jong kagollhan laiya chu beri jong kana chep jin, ahiloule ju jong kana don jap jap ji. Ahivang chu chu apha poi tia kangah ahi. Kangah a Pathen kahung het phat a, phatah a Pathen na kitoh phat a chu, Pathen kahung het phat a hi, hiche jouse chu Bible College kachem masanga jong chu jouse kangah a, Pathen thu jinga kana um ahi. Hia tuchan gei hin min neocha khat panpa neh jongle anam khu kahet jing ahi. Hiche tobang thil hi a chu, hiche Pathen eisem lona pau ihet lou le chu khu imacha aboi poi kiti thei. Ahinla, hiche Pathen eisem lona pau kahet phat le, hichea aphalou jouse hi, beri, khaini, ahiloule ipi ham, jat chom chom hi, chu jouse hi Satan manchahna pat, Satan in mihem aloilhahna, ahiloule amanchahna nom pen ahi. Hia chu engset ho, thangset kiti ho jong hi Satan manchah ahi. Ajeh a drugs, ju le sa, ahiloule neh phalou kiti ho jouse Satan in mihem amanchahna akaimangna pen ahi. Hichea chu chu hi ineh phat le society jong asukhan, lungthim jong asukha in, chule tahsa jong asukha in, chule eima jeng jong na, insung jeng jong asukha in. Hichea chu aphatlou ahi jeh a chu Pathen deilou ahi. Hichu hi khangdong te hon bol lou chu, ahiloule tehse hen lang, ipi lang hijongle, tua kaumna lang khun atamjo khu Kitvei Hospital a khu cancer ho khu taona kamanpi jeh ahin kei jong, eimi ho jong khat ana um in. Hia chu kachena khu doctor ho toh kihou a, a cancer ho khu atamjo khu ipi ti dan a hiche cancer hi thei ham tile, atamjo khu neh le chah phalou ho. Na, neh le chah phalou neh jeh a atamjo ahi. Adeh a beri ho jong na, hiche tobang hi cancer nasatah a hung um ahi. Chule ju le sa ho ahi. Hiche ahi jeh a chu, chu apha poi, tahsa apha poi. Hiche jouse Pathen deilou ahi jeh in na, Bible jong adeilou ahi jeh a chu, hiche hi eiho dinga jong aphalou ahin, Pathen natong ho ding apha pon, natong ho ding jong apha pon, khangdong te jong apha pon, koima ding apha poi ti pa hi na, Pathen deilou ahi ti pa hi hetna le vang chu kingai jeng thei ahi. Hiche chu keima kadei dan ahi. Pam lheh jengin pu, kichen tah in nahin hilchenpi tauvin. Ahi jong ahi mong ahi na. Tahsa le lhagao chu aumkhom ahin, tahsa thenglou le chun lhagao jong chu thenglou ding mong ahi. Chuchu imudoh thei kit uvin. Chule pu, tua bana kahin doh nom chu chutoh kimatna chu, eiho society, adeh a Kuki society sunga hi, ichapang lai in imacha kine hih jongle, ahiloule khamna thei ipi ho kine hih jongle, themkhat ihung kigolhansah ahiloule ihung mature phat le chun, hiche ho tobang hi ihin ne nom jiuvin na, hitobang khangthah sunga adeh in, khangthah sunga hin ihin ne nom jiuvin. Hiche ho hi ipi jeh ahi tia nagel am nangin? Chu hi geltolsahna. Geltolsahna ahin na. Ahivanga thil ho hi chonphat mana vangam kikal ding jong ahipon. Neh le chah, neh lou vanga chu vangam kikal ding jong ahipon. Tahsan vanga. Hiche ho ahin. Ahinla, hiche ho hi, eimani het, amahon ahetthem lou jeh u ahin. Phatah in amaho chun kihetthem hen lang hile, amaho chu kipah ding ahin. Ahile lhagao lang kipah ding, tahsa jong kipah, kipana anei diu. Ahetthem lou jeh uva chu, keltolsahna anei jeh uva chu, chu ho tabang chu aneh kha u hinte ti kagel e. Hijong hiding hi na, eiho hin umdan chu film ho tabang ivet na jongle, min churup ahin, hero hon churup ahin chat jongle, kinalsahna dan in lauvin, itho pai jiuvin. Eiho hi, i society u hi, mi umdan na, mi chondan thonom te, mi umdan dei te hiu jeh u chun. Hiti ho tabang jeh jong hi hung hinte, chi jong chu kei jong kagel e. Chule, kei jong na. Kei jong kagollhang lai chun, themkhat kahung gollhang lai chun, koma ahilou le ju ga don le, min heda khan de ti kiti ji ahin. Kei jong kana toh kha in. Ajeh chu, koma hoi ne ahile, kiletsahna kine ahin. Biri chep jong kiletsahna kichep ahin. Biri chep lou chu, pasal lou dan a kingaito ji ahin. Hia chu, pem, ju ga don le, min he kha khan de le, i ga pao jong le, min ahet theina dinga chu, nasatah a i hu chu chena dinga chu kipao ji ahin. Kiletsahna, keltolsahna kinei ji ahin. Ahinla chu laiya hi, chu tabang ho khu, min, mi ngol dan a ngaito ahi. Masanga chu kiletsahna tabang ahi. Chu lai khangdong te ho ni bol lou chu pha ahi. Kipah um lheh jengin, khangdong te ho dinga jong kitilkhouna thei tah ahin. Hiche ibol u hi, eiho dinga jong lhagao manna jong hin, tahsa manna jong ahi ti hi, heleu hen kipah um lheh jeng ding ahin. Ahile pu, tua nangin, chutoh, tahsa thenna toh, lhagao thenna toh, kimat in gasei kit le hen. Hiche tahsa lam thenna kiti dan chu, neh le chah a, neh phalou, chah phalou, nelou a um a, thengtah a hinkho man hi, lhagao hinkho a dinga, lhagao hinkho manna dinga khu, ichan gei in aphachom e tia nagel em? Neh le chah nehlou chu, eia dinga apha ahin na. Ahivanga, neh le chah, jo kasei tan, neh le chah nehlou mana chu vangam kilut dih ding ahi. Ahinla hiche neh le chah nehlou pa a kona chu, eima in Pathen itahsan a, tahsan vanga vangam kilut ding ahi jeh a chu na. Hiche chu Pathen itahsan a, Pathen huhhingpu le kilengpa hita, kisan ahile. Hiche chu, neh le chah nehlouna pa chu Pathen athenna pa, hina pa chu ahi. Hia chu eia dinga jong kipa pha ahin, Pathen lungdei lam jong ahi ti kaga seidoh nom ahi. Ahile pu, tuhin abanchal kit hitin ikihoulimna chu, tua, eiho gam a pat a hin genthei ahilou le, ivaicha thei uvin na eiho society dehset hi. Hiche jal hin, gam chom chom a natong in iche uvin. Ahilou le lekha sim jong, themjilna lam jong, gam chom a idal tauvin tuhin. Hiche ho tabang ding, ahilou le, nang chu Bangalore a um nahi jeh chun, achanchin u jong nahe in, nahet jong nahet ding ahin. Hiche a chu, hiche gam chom a kalsong ding ho ahilou le, amun a um den ta ho na, themjil ho hihen lang, natong ho hihen lang, ipi bol hijongle, amaho koma ipi thumop nanei nom am? Hiche gam chom a che hi khoh deh pon. Eia dinga jong, na. Khantouna khat jong ahi. Ahinla tulai hi, gam chom a che, chule city sunga che pa hi, imacha ipi ham jong loi le pai aum jeh a mo che che itam tauvin. Hiche pa hi, aphatlouna tamtah aum in. Ajeh chu masang a chun, masang jep a chun, city sung tamtah kana toh kha in ken jong. In a pat a anu ten an mo sol a, ahung lhun phat a loi le pai, an kou ho chu, ahilou le, akou pa ho chu, akou nu ho chu um talou. Gina ding helou a, mi tamtah kaga sukha ji. Khen khat chu in langa pat a hung in chapang cha ahung uvin, ahung lhun phat u le, ipi ham, gina ding, ahilou le lhunna ding hetlou jeh chun amo agi uve le, khen khat in, a in a na puilut jin, kei number het jeh chun in phone jiuvin. Chu khat kaga pui jin. Khen khat chu masanga chun, nurse training ding hi, ipi ham ding tin, an mo pui jiuvin. Chu ahung lhun phat uvin, amo dalha uvin. Suhna ding helouvin, keiho, kei koma jong mi tamtah ahung um in. Hichu khat tabang tamtah kana toh kha in. Hiche hi ken kagel dan a, city sung chu, ipi ham, khantouna dinga chu che thei ahi na. Ahilou le, jot thei ahi khoh poi. Lekha sim jong jot thei ahi. Ahinla, iche ding phat le, organization, student organization ahilou le, student langa ahilou le, education langa ipi koi contact thei ham ti pa hi kihen lang. Natoh langa jong koi hi contact thei ham ti kihen lang. Hou langa jong koi hi contact thei ham ti hi phatah in ki contact masa lang, phatah in kiche hen lang le, koima kilosap lou ding katahsan e. Ajeh chu ilosap jeh nau hi ipi ham iti le, eiho in imacha kikhol to lou hi la, loi le pai toh kihet man a imo che ji hi uva hi. Tamtah losap ahi. Ajeh chu natohna amu ji lou phat le, khen khat chu boi ta. He khat chu guchat a jachat lou le, hithei talou ahi. Ahi chu, city sunga hi Bible thu toh kitoh in, neh, itoh lou le neh lou dei jeng in. Hitobang toh teitei ding ahi jeh a chu. Atong lou kiti pa chu ei dinga lhahsamna khat ahi in, guchatna khat ahi in, thilse bolna khat ahi. Hia chu toh teitei ding ti pa ahi. Hia chu, na itoh thei ding ahile, phatah a iche doh ding ahile, phatah a contact thei na. Example a chu society, student organization a KSO na Bangalore chu, Kuki student organization a um in, amaho bang chu iga contact a. Ai, tabang bang hi kahung ding ahi, lekha simna hi tabang a mu te, a chu ga sei le. A chu amaho jong lampi gon thei ahi. Ahile natoh langa jong chu, loi le pai ho khat na ahilou le. Loi le pai ho chu, loi le pai ho natohna um a mu, natohna phatah a toh thei mu te, a iga contact ahile. Amaho chun, a um e, akhat ahile, tia chu, amaho jong, akul ahile, hitabang a chu kiset thei ahi. Chukit le, langa hi, Manipur langa hi natohna kapeh ding tia, la midang hon an mo apui a, amun a adalhah tamtah um ahi jeh a chu. Phatah a, ei le ei hi ki contact a. Chule hou langa hi koi lai ham, phatah a kiphutdoh a mo, phatah a hou hi, hoitah a akiphudoh dan dihna a mo ti pa hi na. Hoisel a hou lang jong hi ivet tu ma. Hoisel a, iche le, chu jouse hi, phatah a, iche ding dom a, phatah a iche phat le, losapna kinei lou hi. Ama tulai a hi, alosap ji nau. Ahilou le, imacha hilou hi la, hung kile ji nau hi, ipi jeh ham iti le, a contact u ahilou le, achena pau chu adih lou ji ahi. Hiche a hung boi kha ji. Hia chu city sung a hilai jong le, contact ding lom, ahile sei ding lom, ahilou le, phatah a, jotna ding lom chu phatah a ijot nei le. Koima hi, alosap ma hung kile ti khatcha um lou ahi. Hichu kei ga sei doh lou ahi. Pam lheh jeng e pu, nahin seina a kona chun ken jong tampi kahet be in na, mi tua gampam che nom hon jong aphatchompi tei diu katahsan in, mipite ho henga jong katep nom chu ahile, gampam iche diu ahile, lekha sim ding hihen lang natong ding hijongle, iche masang uvin khulanga student organization ho ham ahilou le, khulanga ngansi thei lom ho hol masa utin, hiche ho apat a chun che leu hen. Ichena lam u jong hi dih intin, khulanga ilhun teng u jongle, itoh mun te ho ahilou le, lekha sim mun te ho jong phatecha kichih thei inte ti chu mipi jousen ina kimelchih diuvin jong kahin tem kit in ahi. Ahile pu tuni ihung kihoulimna bana hin, nang jong tampi nahin seitan, gampam a kimanchah dan ho jong nahin seitan. Ahile gampam a um ho khu, society lah a lha jong um in, society lah a pumlhat lou a, kol le vai toh kivop ma hinkho mang jong um in, hiche tobang dinga khu ipi seinom thumop nanei um am? Amaho in society lah a lha lou hi akitam e na, atam jong atam e. Society lah a lha lou hi, tulai vang kahe jou tapon, masanga vang chu, akilhom lai chun, koi chu koi ham te kihe in. Tulai hi pastor jong tamtah ahitan. Ahilou le society jong hung tam tan. Ahilou le hoilai lai chu um ham ti kihe behseh talou ahin. Hia chu ken jong kakoma um ho tilou khu kaha het behseh tapon. Hia chu kakoma phatah a um a, phatah a kavil ho vang chu phaten kakihet in. Ken jong hoitah a amaho hin dan kahe in. Ahinla tulai a hi, khenkhat hin pastor ahilou le, pastor umna lam jong helou, ahilou le organization umna lam jong helou na, atam in. Ajeh chu ipi ham itile amaho chu phatah a igavel le ahina ho akihet ding jeh chun tamtah hi amaho jong akisel tamtah um in. Ahinla ahung boi phat bou le kihe bep seu ji. Ahinla, hiche ho tobang hi tamtah um in ahivang, ken vang koima kahesoh behseh tapon. Ahinla, kol le vai toh kivop chu tam dan, tam dan te. Hijongle, ahina ba, ahina bang tah a kivop mo le vang akhoh pon na. Society douna le mi douna ahung kivop kha phat u le, society a ding minsetna thei tamtah um hi. Hia chu phatah a ahin ding lom uva, abol ding lom uva, ahilou le, a society, ahilou le, akai ding lom a phatah a akai uva ahile, chu vang asetna khatcha um poi ti kasei. Kipah lheh jeng in pu hile, ikihoulimna jong hi achaina lam ahung hitan. Tun, gamdang a ahilou le Bangalore a um mi ho khun ahilou le Kuki chate ho khun hiche Impact TV Kuki channel kibol hi na ahet uvam, nahet tah uvam ahilou le, hiche machalna dinga hi ipi kibol le thilpha hinte, ahilou le ipi kibol le kikhangtou pinte tia nagel em? Gamdang a ho khun Impact channel ho hi hena aheuvin. Ahinla lang khun cable ho um lou jeh chun YouTube ho vang akive in. YouTube ho akive in ahile mi tamtah chun akive nai. Ken jong kana ve ji in, kakipapi mama jeng in. Ahinla hiche ho hi akhantou be jeng ding ahi. Hoilai ivetna pao a gamdang a lang hoilai jongle ivetna pao a hi suggestion pe thei thei in ipeh uva. Panpi thei thei panpi uva. Ahilou le hitabang bol hoi, hoitah a tosot uva le, sa pha jo, hoi jo a kikhangtou cheh dingin ka tahsan in. Hia chun phatah in, Impact TV ho bol hon jong hatah in pan la jing uvin lang. Chukit le gamdang a hon jong, hitabang a lang a ho hi, thilsoh ho hi kihelou ahin. Hitabang a nan bol jeh uva chu thilsoh ho hi kive ji ahin, ahile kihe bep seu ji ahin. Hichea chu ho tabang in bol pau hi ka kipapi mama jing in, pan a thei thei a pan uva, chule mipi ho jong pan a thei thei a pan uva, tosot thei thei a tosot uva. Ahile le, ahoilouna pa sem hoi uva, kitosot tou le sang pha jo loi jo ahi, khantouna lenpi tah um ding ahi. Hitabang a mopo, adia, Kailun ho, amaho loi jong kipapi um mama jing in. Chun amaho jong hatah in pang jing in tin. Chun amaho jong tosot theina ding a chun pan a thei thei a taona hen lang, la pang, pe lang jong le pang jing le hoi sang pha jo loi jo ahi, i society sung i nam sung jong khangtou in tin, mi het thei jong kihi jing ahi ti hi ka ga seidoh nom ahi. Kipa um lheh jeng e Pu, ahi jong ahi na, Pu Khailun ho tabang, amaho kiha pei jal a, hitabang channel ho hi ihin mu thei uva, eiho jong, i nampiu hi, i chenkhompi ho angsunga tahlang a ihung um thei u hin, hijeh chun ama jong, keima changval tah in jong achunga kipa thu ka sei nom in. Ahile Pu, nangma jong hi, tu chunga hi, Bangalore a pansa nahin na, boitah a, chilai muna hi nahung a, na phat ong kah nahin kaidoh peh uva, chilai muna kihoulim thei a ihung um hin. Ahile achaina pen a hi, eiho Christian te ahilou le Kuki te dinga hi, ipi thumop na nei nom um am ti chomcha khat nahin seipeh thei diu. Eiho, boncha kei uva, koi hijongle, tahsa le lhagao a kilungkhat uva. Tua i pankhom uva, thil kiboldoh hi phatah a kitosot tou uva, i kiseiset lou uva, phatah a, pan a thei thei a i pankhom uva le, sang pha jo loi jong i khangtou in tin. I society sung u, i nam sung u jong hi, phatah in hung khangtou in tin. Mi het thei kihin tin, Pathen lunglhaina kihi ding ahi ti hi, chomcha khat a ka ga seidoh nom ahi. Kipa um lheh jing e Pu, ahile, kihoulimna jong tuhin achaina hitan, hitabang phat pha, tiho imu thei in, nangma jong, phat boi lheh jongle chun, hiche lai muna, nahung thei a, kihoulim thei a um jeh in, nachunga avel in kipa thu kahin phong in chule, khulanga Bangalore Christian Fellowship ma, natohkhompi ho jouse chunga jong kipa thu kaphong in, chule nang, nahon natohna diu, mabana nagon ho jouse jong hung lolhing tei hen tin Pathen henga, kahin thumpi e. Chuchu hin, tuni a, Pu Pastor J Emmanuel Khongsai toh kihoulim nau chu hichan chu hitan, aban teng le, koi chu guest hung hi a, ipi thu a ihung kihoulim ding ham ti chu, ana galdot jing u hitin, Chipin Thei Talk Show hi, ana support jing u hitin, ana panpi jing ute ti chu kahin seinom ahi, kakipah e.